Sino daw gago? Jem. Sen. Ano si Jem? Ano si Jem? Gago? Gago. Lakas mo nga. Gago. Ano ako? Gago. Ano daw si Jem? Ayun. Ayun. Ano yun? Ulul. Ayun. Nalaglag na. Saan na ba? Ano? Nagkalat na si Pichang. Wala. Lagot ka kay Lolo Joy. Wala naman eh. Ah, Ayun. ano sabi mo kay Lolo Joy? Si Jem ay ano? Aba. Hindi tinuro yun. Si Jem ay? Aba. Si Jem ay? Aba. At saka ano pa? Siyam. Itlog? Ano? Gago. Gago. Si Jem. Gago. At saka taba. Ba. Bye-bye. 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 Bye-bye.